Sapaatip akunnerata uuma siuliani Aggoora Lyngep 1950-ikkut ingerlaneranniit ukiunilu tulliuttuni Nuup sanaartorfigineqaleruttornera eqqartorpaa. Uanilu ima nangilluni. Takiungatigut Narsarsuarmi inissiat sanaartornera aallartippoq taamanikkut. Tassa raatiup illutoqaata saannguani. Aap, tassa raatiup illutoqaata saatuannguani. Blok 1-iminngaanniit 10-mut taava sanaartukkat ingerlanneqarput. Taava eqqaamavara 1969-70-imi Ernerp angajulleq aappaalu Danmarkimiipput ukiuvugut Sønderborgimillu. Taamanikkut arfininngornermi raatiukkut, raatioavisikkut tusaalerparput Blok 5-igooq qaartoq. Taamanikkut uagut ilaquttatagut Blok 2-mi isertereernikuupput. Meerarpaalussuaqaramik. Taava oqaatigineqarluni meeqqat pinnguartut amerlasarimmata sanaartorfiit eqqaani aniliangagineqarsinnaasoq meeqqanik immaqa ajunaartoqarsimasinnaasoq. Taamanikkut uanga atuaqatigiilluta unnussiuaartussaalluta. Tupannermik unnussiuaaqataanngitsoorpunga, raatiukkut TV-kkullu malinnaalluta. Taamanikkut nalunaarutigineqartartut killilerujussuanngoriataarput sunaaffa taamanikkut landshøvdingiusup tusagassiortut killilersulerai qanoq nalunaaruteqarnissaannik. Taannalu kingorna utoqqatsissutigineqarpoq. Tassalu taamanikkut Inuk Christensen landshøvdingiuvoq. Taamanikkut landshøvdingeqarfik aqqusaaqqaarlugu nalunaarutit aatsaat ingerlateqqinneqartarsimapput. Sulisartut arlaannguaq ajunaarneranni taanna kinguneqarpoq. Taamaattorli allanik sulisartuunngitsunik meeqqanillu ajunaartoqanngitsoq paasinarpoq. Qujanaqaaq. Taava taanna sanaartorneq ingerlavoq. Taamanikkunna kassimik igaffii kassitortunngortillugit suliaagamik. Kisianni tassa taanna qimanneqarpiarnerpaamik. Tassa ulorianartoq paasineqarmat. Taava kingorna uagut aamma kingusissorujussuakkut Blok 9-mi ineqarpugut sivisunngitsumik. Ajunngilarput aamma meeqqagut meeraqatiminik tassani naapitaqarluartarami nuannarigaat nalunngilarput. Tassa Narsarsuarmi taakku illuliat taamaasilluni naammassipput. Taavalu tassa raatioqaqqaa aallartinneqarpoq. Tassa raatioqaqqaani sanaartorneq aallartimmat sulisartorparujussuit tassani sulisuupput. Aammalu pissanganartoq taamaalilluni tassa raatioqaqqaanut ateqassutigaa raatioqarfik tappikaniikkaluarami. Raatio scenestationi aallakaatitsiffitta. Ukioq 1968 69-imi aallartipput. Ukuninnga ukua rækkehusit siulliupput. Rækkehusi, etagehusit pukkitsut quleriit marluk kuutaat. 31-minngaanniit 37. Taakkua sinneqarnerat atillugu eqqaamavara nunaqqatigut sulisartut ukiuni arlalinni sanasunut ikiortaasarlutik sanasutut sulinermut sungiusiartortut. Taakku periarfissinniarlugit Blok 37 ilinniarnermut atatillugu sanaartugassatut toqqarneqarpoq. Tassanilu sulisuusimasut arlallit Nuummiipput ilaa qimagutereerput. Kisianni tassa taakkua periarfissinneqarput ukiuni arlalinni sanasunut ikiortaareernermik sungiusimasatik atorlugit allagartartaarsinnaalerlutik sanasutut. Taanna pitsaasuuvoq. Taamanikkut uanga suliffissaqartitsiniarnermi siunnersuisutut Nuummi sulivunga. Taamanikkullu tassa inuusutut ilai kaammattorlugit, taama peqataaqqullugit, kaammattorlugit peqataatippagut ilaatigut ilisarisimasagut, nalunngisagut angusisinnaasut. Taanna qujanartuuvoq aammalu Nalunngilara taamatut taamanikkut suleqataasimasut ukiorparujussuarni sanasutut sulisimasut maannakkut utoqqasaanngorput ilaasa suliunnaarlutik. Kisianni taanna tassa aqqutaasimavoq ilinniarnerup inaarutissaani aaqqissuussamik sulisitsinerup iluatinnassusia tassuuna takutinneqarmat. Uggornarpit kingusinnerusukkut taamatut ilusilimmik aaqqissuisoqarsimanngimmat. Taava tassa taanna raatioqaqqaani sanaartorneq tamakkiisoq. Aatsaat qaamangana ukiusunaanerput Block 17-ip sananeqarneratigut naammassineqarpoq. Maannakkullu inissiarparujussuit ilaatigut nutaanngillersut iluarsartariaqalersimasut tappavaniipput. Ilaatigut immaqa sananeqarnerminni tuaviussaallutik ilaatigut suliaasimaneq pissutigalugu aserfallassimasut. Soorunami aamma silaannaap allanngorarnerata pissusianik illut qisumik sanaajusut qisuttaa pingaartumik allanngoriartortarput. Taava tassa taanna raatioqaqqaani sanaartorneq naammasseriarmat. Taava eqqarsartoqalerpoq ila Nuussuaq sanaartorfiusariaqalerpoq. Taava eqqaamavara uagut 69-imi Danmarkimut aallarpugut. Aqqusineq Sarfaannguit tungaannut Fiskerbymik taasartagarput saneqqullugu tappiguma. Sarfaannguit tungaannut aqqusinniaasoq taamanikkut tassa sullorsualiortoqarnissaa pissutigalugu aqqusinniortoqarpoq siullermik sullorsualiornissaq taavalu Sarfaannguit nunniorneqarnissaat tassanilu amutsiviliornissaq innaallagissiorfiliornissaq pissutigalugu. Taava tassa taamanikkulli aallartimmata uteratta aqqusineq ingerlangaatsiareersimasoq Nuussuup tungaanut takusinnaavara. Taamanikkulli tassa tamatuma kingorna Nuussuarmi sanaartorneq aallartippoq. Siullermik blokkit pingasuunnguatsiarput naammassineqarlutik. Tassani massakkut qorsuupput nutaanngitsut. Taava tassa taamanikkut tassa Nuussuarmi sanaartorneq ingerlajuarpoq. Taamanikkut tassa ukiut arlalissuit Nuussuarmi sanaartorneq ingerlavoq. Taavalu Nuussuarmi sanaartorneq pereermat taava Eqalugalinnguit aallartinneqarput. Eqalugalinnguani inissarpaalerujussuit aamma maannakkut pigineqarput. Tassalu uanga taamanikkut kommunalbestyrelsimiippunga. Teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliami siulittaasunngorarlungaannguatsiarpoq. Taava Kangillinnguit timaat. Kangillinnguit timaata illuliorfigineqarnissaa pillugu unammisitsisoqarpoq. Taamanikkut issittukasissuaq unammisitsinermi dommeriusussat Danmarkiminngaanniit tikimmata takuniaaqatigaagut perserluni issittukasik. Assut misigipiluttinnguatsiarpagut taama issitsigisumik illuliorniaratta. Kisianni tassa ullumikkut tassa Kangillinnguit timaat illuliorfissaq tamarmik illuliorfioqarpoq. Taamaallaat Sarfaannguani illuliorfissat marlussunnguit ungasinngitsukkut kommunalbestyrelsi akuersissutigai. Taakku sanaffigineqariarpata Kangillinnguit timaani illuliorfissat tamakkissapput taama tassa massakkullu Iminamik taasartagaani tassa iliveqarfiup maannakkut atortup tungaanut, avannaatungaani, kitaatungaani illuliorfissat sisamat maannakkut sanaffigineqarput. Aamma taakku ineriarpata tassa taanna illuliorfissaq aamma ulikkaassaaq. Taava tassa isumaqarpunga Nuussuarmi Kangillinnguit timaani sanaartornerup kingornatigut taava isummertoqarpoq Qernertunnguit sioraat taanna eqqarsaataagaluarami Ilisimatusarfiup alliffissaatut Taavalu inissiaqarfissaatut atorneqassasoq eqqarsaatigigaluaratsigu taama siunnersuutiginiarlugu, kisianni illuliorfissat nungummata inissialiorfissat nungulermata oqarpugut qernertunnguit saattariaqarpagut. Taavalu allanik aamma illuliorfiusinnaasunik siunnersuuteqartoqartaraluarpoq manna tikillugu suli naammassineqanngitsunik. Taava tassa qernertunnguani illuliorfissat taakkua pilertoqisumik illuliorfigineqarput, siulliupput kommunip inissiataa 90-it, etagerhusini arfinilinniittut. Taakkua ullumikkut atorluarneqannguatsiarput. Taassuma saniatigut andelsbolig arlalissuit taakaniipput. Kiisalu etagerhusit tuniniarneqarlutik tuniniagassatut sanatinneqartut aamma maannakkut ulikkaarput. Tassalu taakani qernertunnguani amigaataasut tassa meeqqerivik massakkut sanallugu ingerlanneqartoq. Taavalu nalunngilara pilersaarusiami aamma ilaagaluarpoq pisiniarfik mikisunnguaq ajunngitsunnguaq. Kisianni manna tikillugu sanatitsisussatut akuerisap suli aallartitinngikkaa, malugisinnaavara suli illuliorfissaq taanna aallartitsiffiunngilaq. Taava tassa taakkua naammassinissaat sioqqullugu qinngutsinni illuliortiternissaq aamma kommunalbestyrelsimit akuersissutigineqarpoq. Ullumikkut inuit 600 missaat qinngutsinni najugaqalereerput. Naatsorsuutaavorlu 5000-init 8000 tikillugit. Tamakkerluni sanaartorfigineqaruni inoqalerumaartoq. Tassa ukiut ikittunnguit ingerlaneranni qinngorput taamanna sanaartorfiuvoq. Ilaanni oqartariaqarpugut tassa ukiut pingasut sisamat ingerlanerinnaanni illorparujussuit, andelsboligerparujussuit sananeqarput aamma soorunami namminersortut inissianik tuniniagassaminnik sanaartugaat taakkununnga ilaapput, soorlu Canadamiut firmaat, suliffeqarfiutaat illuliortitertut tappikani, taqqavani, arlalinnik inissialiorpoq tamarmillu tunineqarsimasut takusinnaasoqaraa. Ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata naatsorsuutigissavagut tassa inuit 5000, 8000 akornanni, qinngutsinni, taava ukkusissap ataani najugaqalersimassasut. Tassalu tassa Nuup immikkoortortaasa annersarilissavaat taamaalilluni. Immaqaluunniit Nuummit angineruleratarsinnaavoq. Apeqqutaalluni inissiat qanoq portussillit siunissami sanaartorneqarnissaat isumaqatigiissutigineqarumaarnersoq. Pissanganartuuvoq taamatut pilersaarutinik malinnaalluni. Taava apeqqutaalerumaarpoq. Illuliortiterfissaq taanna. Illoqarfiup immikkoortortassaa taanna naammassippat taava sumut ingerlaqqissaagut. Taanna apeqqut ullumikkut assigiinngitsunik isumaqarfigineqarpoq. Akiuminaatsorujussuuvoq, ilai oqartarput kujammut avammut. Qeqertat Nuup avataaniittut qeqqaninnerusut, aqissersiorfikkut taartunnguakkut illuliorfigineqassasut taavalu pillugu Nuup Narsaq ilanngulluni allaat allileriffigineqassasoq. Taanna taassuma piviusunngortinniarnissaa akisuupilorujussuussaasoq naatsorsuutigisariaqarpoq. Taavalu inuit ilaqarput akianut allilerinissamik siunnersuuteqartunik. Aggoora Lyngep Nuup sanaartorfiuneranik eqqartuinini imanna nangippaa. Tassa ullumikkut pilersaarutit ima ingerlapput, immap naqqata ataatigut sullorsualiortoqassasoq akiata tungaanut. Nuup ikera ilaatigut itisuukullassuugami samungarujussuaq appartariaqassaaq. Taanna sullersualiassaq ingerlasariaqarsaaq samuunarujussuaq. Immaqalu milliardit angullugit akeqarsinnaalluni taanna sullersualiassaq. Kisianni taamaakkaluartoq Norgemiut isumaqarunarput sapissanagu taanna suliassaq. Aammalu oqartussat allaat 800 millionit missaanni akilimissanasinnassallugu. Taava taamaassappat pilersaarutit ilagigaluaramikku akianut ikaartaat atornagit kisianni sullersuakkut biilimik atassuteqartoqalerpat taava akiani illoqarfiliornissap saniatigut mittarfissualiortoqarsinnaasoq. Tassa Saarlup timaani narsartarujussuaq qangali piukkunneqarsimasoq tassa 1955 nalaani Johannes Kjærbøl nunatsinni ministerioqqaartoq. Taassuma sakkutuut timersortartut Catalinaannarmik taamak ingerlagallarmata nunatsinni. Taakku suleqatigalugit misissuissitsigamili piukkussimavaa. Aamma timersortartut taakku piukkussimammassuk Saarlup timaat narsartarsua taanna mittarfeqarfissatut piukkunnarluinnartuusoq. Tassa qangali kommunalbestyrelsip aamma helikoptererluni takuniarpaa aamma nalunngilara siorna imaluunniit aasaq aamma kommunalbestyrelsimi takuniarneqaqqittoq. Piukkunnartuugami. Aamma pissusigalugu qanoq ililluni aatsitassaqarfiit Nuup eqqaaniittut iluaqutiginiarneqassappata soorlu Nuup Kangerluani isukasianik taasartakkatsinni saviminissaq annertoqisoq oqaatigineqartartoq tonsit milliardikkaat annertussusilik iluaqutiginiarneqassappat akiani periarfissaqartariaqarpoq aqquserngit atorlugit aamma isukasiat tungaanut ingerlasinnaanissamut. Tamakku eqqarsaatigalugit isumaqarpunga aamma tulluartuusoq eqqarsaatigissallugu akiata allileriffissatut eqqarsaatigineqarnissaa pimoorunneqartariaqartoq. Aamma qanoq ililluni nunatta eqqaa uuliaqanngitsoq oqartoqartaraluartoq taamaattoq imaassinnaavoq Nuup ungasippallaanngisaani uuliaqarfimmi nassaartoqartoq. Taamaattoqassappat umiarsualiveqarfimmi annertuumik atorfissaqartitsisoqalersussaavoq uuliasiornermi atortussanik sillimateqarfiusussaasumik. Taakkulu Nuup umiarsualiviani inissaqanngilluinnarput ullumikkut. Nuup umiarsualivia tamatuma mikivallaarmat. Taamaattumillu teknikkimi ataatsimiititaliaq aamma teknikkerip tungaaninngaanniit isumaqartoqarneruvoq akiani angisuumik umiarsualiveqarnissamut periarfissaqarluartoq. Aamma nunap ilioraavisa annertooq atorfissaqartinneqartussaagami. Tassa isumaqarpunga Nuup eqqaani aamma aatsitassanik iluaquteqarsinnaaneq ilanngullugu eqqarsaatigineqartariaqartoq. Tassami oqartarpugut Nuuk sikunik ajortumiippoq. Nunatsinni kisiartangajalluni. Tassami Paamiut Qeqertarsuatsiaat angullugit upernaaq sikorsuit takkusimaartarput. Umiarsuartigut angallannermut ajoqusersuutaallutik. Taavalu tassa imaappoq Nuup eqqaani aatsitassat pioreersut immaqalu nassaarineqarsinnaasut iluaqutigineqassappata umiarsualivik annertooq atorfissaqartinneqartussaavoq. Aammalu sulisussat, sulerumaartussat aatsitassarsiorfinni immaqalu uuliasiornermi. Sulisorineqalerumaartut taakkua aamma inissiffissaqartillu pisariaqarmata. Nuna annertujaaq atorfissaqartinneqarmat akiani periarfissaq annertunerpaatut uanga isumaqarfigaakka. Nuna illuliorfigisinnaasoq annertuupilorujussuuvoq narsaamanertarsuaqarami. Aamma oqartarpunga sisorarneq uanga nuannarisuugakku Ujakkaartartunut silarsuarmi unammisarfiit pitsaanerpaartaanni immaqa akiani sanasoqarsinnaavoq. Tamanna qularinngilara. Aamma soorunami tamakku ilanngullutik eqqarsaataasariaqarput. Tassa neriuppunga uagut perusereeraluarutta kinguaatsinik iluaqutaasumik illoqarfipput alliartorumaartoq. Aammalu nunatsinni tamarmut taamaalilluni iluaqutaalluni alliartortinneqarumaartoq. Tassa oqareernittut Nuuk sikuneq ajortumiikkami ukioq kaajallallugu umiarsuartigut ajornanngitsumik angallaffiusinnaavoq. Upernassakkut kitaata sikuani taaneqartartoq ajornartorsiortitsisarsinnaagaluartoq taamaattoq. Nuuk periarfissarissaartoq allileriffigineqarnissaminut inuussutissarsiorneq eqqarsaatigalugu aamma. Tassami ullumikkut Nuuk ukiorpassuanngortuni ilinniarfeqarfittut ingerlasimavoq. Aammalu ingerlajuartariaqarluni soorlu assersuutigalugu Ilimmarfik maannakkut sananeqartoq. Naammassineqariarpat qaffasinnerusumik ilinniagaqartut amerlanerusut tassani aamma atuartalertussaapput. Taavalu ilinniarfiit allat aamma ingerlanneqartussaallutik. Aamma inuussutissarsiorneq eqqarsaatigalugu aamma aalisarneq annertuseqqissagaluarpat soorlu saarullinnik tunisassiorneq periarfissarissaarpoq. Kisianni tassa aalisakkanik suliffissuarmik nutaamik pisartariaqassalluni ullumikkut pissutsit pissutigalugit. Tamakku eqqarsaatigalugit isumaqarpunga Nuuk periarfissarissaartoq nuuinnarmuunngitsoq nunatsinnullu tamarmut iluaqutaasumik ingerlatsiviunissaminut. Tassami imaanngitsoq uanga Nuummiugama taama oqartunga kisianni pissutsit ukiorpassuarni malinnaaffigisimasakka tunngavigalugit isumaqarpunga iluamik oqartariaqartugut Nuummi ajunngitsumik periarfissaqarpoq allilerinissamut. Politikerit oqartarput inuit sumi najugaqarnissartik namminneq aalajangertariaqarpaat. Tamannalu ilaatigut tunngaviugunarpoq inupparujussuit Nuummut nuukkusullutik kissaateqartarmata ullumikkulli inissaqartinneqarnatik ilaatigullu immaqa suliffissaqassanatik. Tamakkua eqqarsaatigalugit isumaqarpunga ukiuni aggersuni, ukiuni 50-ini tullerni aggersuni Nuup alliartortinneqarnissaanut periarfissat nutaat ajunngitsumik misissorneqartariaqartut. Siorna eqqaamavara ukioq 2050 tungaanut kommunip pilersaarutissaq eqqartornerani kommunalbestyrelsimi oqarpunga uanga taamanikkut aatsaat oqaaseqarumaarlunga ukiut 2050-imi. Taamanikkut 113-iinnarnik ukioqartussaagama. Ilaasa illaatigaanni ilaasa nuannaarpiannginnguatsiarpannga. Tassa isumaqarpunga Nuuk ajunngitsumik siunissaqartoq aammalu kinguaagut, taakkulu kinguaassaat tassani aamma ajunngitsumik periarfissaqartinneqarumaartut. Taavalu massakkut naggataarutigissavarput Agger Lyngep tusarnaarumasaa. Tassaasoq erinniortorsuup Sibeliusip erinniaa Finlandia, erinniullugu Hans Hansenip taalliaa. Pavani qaamasup alakkalerpaa. Erinarsoqatigiit aavaat taakkua erinarsussavaat. Tusarnaareerparput Hans A. Hansenip taalliaa Pavani Qaamasup alakkalerpaa, Sibeliusip Erinniaa Finlandia taalliap erinartaraa.